Flest þekkjum við söguna af bræðrunum Gunna, Jóni og Sigga. Og við vitum hvað Gunni og Jón fá í laun við starfslok. En hvað gerði Siggi? Siggi með skyldulífeyri, Allians viðbótarlífeyri og auka lífeyristryggingu. Hann heldur 100% af launum sínu við starfslok. Hvað vilt þú hafa í laun við starfslok? Allians. Tryggir þína framtíð.